الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dâ' sadhâjâ sè hadir è lagghu ka'dinto. Bhâdhân kaulâ bhâdhi maos otabâ mambaca khotbah. Khotbah nikah sè saghâjâ ghi' ka'dinto bhâdhi èkabidhi, èlaksana'aghi sareng walièpon dhibi'. Bhâdhân kaulâ nyo'ona dâ' para ajunan sadhâjâ kaangghuy dhâddhi saksè. Karna saksè ka'dinto mènangka rukun dhâri nikah. Tor sè kapèng duwâ', bhâdhân kaulâ nyo'ona sambhungan du'a, malar moghâ pernikahan sè bhâdhi èkabidhi ka'dinto dhâddhiyâ pernikahan sè mubarok, yakni sakinah, mawaddah, warahmah. Sè saterrossèpon sareng bhâdhân kaulâ bhâdhi èkabidhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Faqala Allahu ta'ala aidan, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun." Faqala Allahu ta'ala aidan, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba." Faqala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Faqala Allahu ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim. Aqulu jami'an, astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ya Muhammad Miftahulum, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf aw tasrihin bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad Miftahulum bin Mahdali, kunikahkan dan kukawinkan engkau dengan anakku bernama Ila dengan mas kawin uang 1.500.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ila Maufirah, putri dari Bapak Hosnan, dengan mas kawin uang senilai 1.500.000 rupiah dibayar tunai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل هذا العقد عقدا مباركا مرضيا، واجعلهما سكينة مودة ورحمة في الدين والدنيا والآخرة، ولا تجعلهما خصومة وفرقة، واكفهما مؤنتهما. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين موسى وصفورة، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وفاطمة الزهراء، بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, hadratil kiram sadhâjâ para alim ulama, para seppo sè dhân kaulâ molja'aghi, wabil khusus salèrana sè molja Bapa' Osnan sareng Èbhu Yusmina sè sakalowarga è ka'dinto. Sabellunnèpon pamator kabidhi, ngèrèng dhân kaulâ sadhâjâ padhâ'â bânnya' ngonjhughâghi rasa pojhi sokkor sè bisa ètojjhuwâghi mongghu dâ' sè ngator, karana ka'dinto sadhâjâ ampon mangalotor akadhiyâ nè'mat, èngghi ka'dinto aropa'aghi nè'mat sehat jhughân nè'mat kasehadhân, saèngghâ dhân kaulâ sadhâjâ bisa èpatangghi salèra è kalongghuwân ka'dinto sè sakalangkong parjhughâ. Salawat sareng salam ngèrèng padhâ teptep atorraghi dâ' Kanjeng Nabi sè agung, èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Karana beliau sè mertè tor sè moktè, malar moghâ dhân kaulâ bisa ngabhâktè dhâri alam sè petteng ètojjhuwâghi dhâ' alam sè tèra' akadhiyâ alam samangkèn ka'dinto. Sadhâjâ ajunan seppo anom sè dhân kaulâ molja'aghi, bit asmaèpon Bapa' Mahdali sareng Èbhu Siti Fatimah sasarengan sè dhâri Mongghu, Kacamadhân Talango, è sa'at arè samangkèn ka'dinto, rabu dhâ' kalongghuwân ka'dinto, tadhâ' laèn neptebbhi ponapa sadhâjâ rembhâk-rembhuk sè èkarembhâk sabellunnèpon. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ka'dinto ampon tekka ajhât, ta' mangghi alangan sè bângèt saèngghâ dhân kaulâ alongghu è ka'dinto. Èlaèpon dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ matorraghi mongghu dhâ' salèrana sè molja Kèyaè Pangolo, sè mènangka kon-konan sè dhâri Kacamadhân Talango. Salèrana soddhi ampon manèka tor makabin ana' bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto Miftahul Ulum sareng Ila Maghfirah. Ngabidhi arè samangkèn malar moghâ èteptebbhâghiyâ andi'â judhu pastè, judhu bâris, judhu bârâs è dhunnya kantos dhâ' akhèratèpon. Mèlèpon dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ ngarep dhâ' sadhâjâ rombongan bhisan, antaraèpon bhisan lakè' sareng bhisan binè', bhâdhân kaulâ ngarep kalabân èhlas kaangghuy adhukungngaghi ana' bhâdhân kaulâ, è sangghâna ana' bhâdhân kaulâ ka'dinto bâdâ è kalongghuwân ka'dinto, angghâdhuwi sola tèngka tèndhâk tandhuk korang parjhughâ, bhâdhân kaulâ ngarep mongghu dhâ' sadhâjâ kalowargaèpon Bapa' Osnan sareng Èbhu Yasmina, nyo'ona bhâdhân kaulâ mangèt kaangghuy abimbingngaghi ana' bhâdhân kaulâ. Karana sè molja Ananda Muhammad Miftahul Ulum ka'dinto salaghi' ngodâ, salaghi' korang, aropa'aghi lancèng kapacek. Dhâddhi, saèngghâna angghâdhuwi sola tèngka, tèndhâk tandhuk sè korang parjhughâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona bângèt mongghu dhâ' sadhâjâ kasembhân è ka'dinto. Mèlèpon dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ ngaèmodhi mongghu dhâ' sadhâjâ kasembhâ'ân bhisan è ka'dinto. Salèrana ka'dinto ampon ngangghep dhâ' ana' bhâdhân kaulâ sabhâdhi ana' dhibi' akadhiyâ Miftahul Ulum. Ka'dinto atas sadhâjâ pan-ponapan kakorangan, atas sadhâjâ pan-ponapan kasala'an, akadhiyâ tandhâ pangèket sè aropa'aghi tandhâ pangèsto, èngghi ka'dinto sè salaghi' bellun maso', bisa èkoca' ponapa sadhâjâ sè èghibâ ka'dinto aropa'aghi katèdungan otabâ lamari sè ampon èbhâkta dhâri mongghu ka'dinto, sanaos sakèl-bhungkèl ka'dinto èbhâkta dhâ' kalongghuwân è ka'dinto, atas sadhâjâ pan-ponapan ka'dinto èngghâna bâdâ hal-hal sè korang saè, bhâdhân kaulâ nyo'ona maap sareng sapora sè tadâ' bâtessèpon. Caèpon Bapa' Mahdali sareng Èbhu Fatimah, jhâ' sènga' bisa ghunong bisa èbhâkta dhâ' ka'dinto, karana kaulâ tanang panèka ta' nogghâ dhâddhi saka'dinto kabâdâ'ânnèpon. Dhâddhi, atas sadhâjâ tandhâ pangèsto sè ampon ètandhugghâghi dhâ' kalongghuwân è ka'dinto, jelas ta' padâ antara mongghu sareng ka'dinto, dhisa Gaporana ka'dinto, Attas sadhâjâ tèngka èngghi ka'dinto ghâporana sareng mongghu ka'dinto ta' samè, jelas bâdâ kakoranganna jhughân kalopodhânna, bhâdhân kaulâ sakalèyan aghi' anyo'ona maap sareng sapora sè tadâ' bâtessèpon. Mèlèpon dhâri ka'dinto, Bapa' Muhammad Dali, Èbhu Siti Fatimah ngarep mongghu dâ' na'-kana' sè dhâduwâ'. Ca'èpon dhâbuna, "Kacong, bâ'na satèya andi' binè, jhâ' sampè' nèn-maènan aèng sè kènè', karana sè kènè' jârèya bâdâ omba'na. Dhâddhi bâ'na satèya la andi' binè, Kacong, jhâ' nèn-maènan sè binè', jhâ' co-ngocowan sè binè', karana sè binè' jârèya bâdâ bâlâ'na." Khusussèpon salèrana sè molja Ila Maghfirah, bâ'na cebbhing satèya la andi' lakè. Dhâddhi bâdâ ca'-oca'an, "Sènga' bâ'na jhâ' nèn-maènan aèng tasè', karana aèng tasè' jârèya bâdâ omba'na." Bâ'na rèya satèya na' andi' lakè, mayu jhâ' co-ngocowan sè lakè', karana sè lakè' jârèya bâdâ bâlâ'na. Mèlèpon dhâri ka'dinto, kadhiyâ Maftahul Ulum ka'dinto, sanaossa tapangghi kalabân rèng bâbinè' raddhin ngomènyèr, ca'èpon Miftahul Ulum, salaghi' ghi' araddhinan tang binè. Ca'èpon Ila Maghfirah, sanaossa tapangghi kalabân orèng lalakè' sè ghântheng, sè jelas Ila Maghfirah mator, "Ghi' aghânthengngan sè engko' sè lakè'." Dhâddhi mèlèpon dhâri ka'dinto, ca'èpon Bapa' Mahdali, dhâlem ca'-oca'anna, jhâ' sènga' ampon èatorraghi, sè jelas mator mongghu dâ' bhâdhân kaulâ, malar moghâ na'-kana' ka'dinto ceppeddhâ andi' katoronan sè saleh jhughân sè saleha. Mèlèpon dhâri ka'dinto, mènorot dhâbuna Bapa' Mahdali sareng Èbhu Siti Fatimah, "Kacong, bâ'na rèya sa'at la rajâ kaangghuy abinè tor anèka. Sèngko' mojhi dâ' ka bâ'na. Malar moghâ andi'â jhudhu pastè jhudhu bârâs dhâri akhèrat." Èlèpon dhâri ka'dinto, Bapa' Mahdali ka'dinto mator, "Kacong, malar mandhâr nyarowana ètabing amaddhuwâ, lamon amaddhu mandhâr ro'oma, èngghâna ro'om dhâr amènnya'a. Bâ'na satèya la abinè, Cong, malar moghâ andi'â jhudhu, mon andi' jhudhu mandhâr rokona, èsaèngghâ rokon dhâr bânnya'a ana'na." Mèlèpon dhâri ka'dinto, sadhâjâ pamator bhâdhân kaulâ, èngghâna bâdâ pamator sè la taloccor, mala sè ta' èator, bhâdhân kaulâ anyo'ona maap sareng sapora sè tadâ' bâtessèpon. Rassèpon cokop bisaos pamator kalabân èbingkèngè, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الخلق والورى، أرسله بشيرا ونذيرا، وعلى آله وأصحابه وحملة شريعته صلاة وسلاما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Rarengghâ sareng sadhâjâ kahormadhân malar moghâ teptep kapondhiyâ dâ' sadhâjâ para alim ulama, para kèyaè, para ustadz, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi, sè ta' nyebbhut abdhina asma agung sèttong per sèttongngaèpon, namong ta' ngorangè rasa ta'zim tor hormat abdhina dâ' sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaator dâ' salèrana sè molja Al-Ustadz Siddiq, sè ka'dimma ampon ngalastarèyaghi bâdâèpon akad pakabinan ana' bhâdhân kaulâ, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaator jhughân dâ' sadhâjâ bhâlâ karabhâ bhisan. Dâlem hal ka'dinto salèrana sè molja Bapa' Mahdali, Pa' Miftah, jhughân Ibu Fatimah, Ma' Miftah, sana' bhârâjâ, sè ampon sami-sami apoghel tarèka sè ajhul, tarèsna tor pangèsto. Rassa ta' ghâdhuwân okara pamator sè palèng akor, ghuna kaangghuy morak ngombi' èssèna atè sè palèng asor. Kajhâbhâ ngatorraghi pojhi sokkor dâ' hadiratèpon Allah sè Maha Asy-Syakur. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ampon èkarsa sareng Zat sè Maha Kobâsa, saèngghâ bisa akompol salèra dâlem sèttong pasemowan agung sè kaotama'anèpon ta' kapalang tangghung, marghâ ngèrèng lampaèpon Nabi sè palèng agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramèla dâri ka'dinto ngèrèng pabânnya' maos alhamdulillah sè èkabidhi kalabân bismillah, ngèrèng acabis pacomèl dâ' ka Allah Azza wa Jalla. Shalatullah wa salamuhu, samoghâ teptep kapondhiyâ dâ' Nabbhina dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbhi sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâri jhurâng asor sè ta' kaokor, dâri talaghâ kaèna'an sè ta' kasamaran, nojjhu dâ' ka alam sè tèra' tar-kataran, èngghi ka'dinto aghâma Islam. Para rabu sè samè molja sareng sadhâjâ para onjhângan, seppo tor anom sè samè parjhughâ. Nyo'on èdhi moghâ kalillan bhâdhân kaulâ è sa'at arè mangkèn ngemban pakon dâri salèrana sè molja Haji Husnan Pa'ila, jhughân Hajja Iyus Ma'ila. Ta' kadinggâlân sè seppo sè molja Kèyaè Haji Sahmu Pa' Hosnan, jhughân Hajja Sa'iyah Ma' Osnan. Jhughân ta' kadinggâlân sè molja Bapa' Mat Saleh Pa' Iyus, jhughân Bu Adi Ma' Iyus. Kon-konan ngemban pakon bhâdhi ato'or pamator, anangèng sè kaator rassana talècang rekka'-regghengnga pamator. Lantaran bhâdhân ca'èpon okara bhângsalan bhâsa Madhurâna, tolang, mator cangkolang, saèbu duka èsandhângnga è attassa bun-embunan. Pramèla dhâri ka'dinto kabidhân pamator sè sapèsan nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong, sè ka'dimma para panjhennengngan ampon soddhi ghuna kaangghuy angrabuwi bâdâèpon lampa tarèka akad pakabinan ana' bâdân kaulâ. Malar moghâ rabu longghu tor pangèstoèpon para panjhennengngan sadhâjâ andhâddhiyâghiyâ sèttong pandu'a sèngghâ pènottra sè kaduwâ, Ila Maghfirah sareng Miftahul Ulum, bisa'a asandheng ka kasè' atè, bâdâ'â judhu pastè dhâri odi' mèla kantos patè. Dhâddhiyâ pasangan sè asrè akadhi kembhâng dhu' remmek, kembhâng ghâddhing èsellebbi kembhâng maladhi. Malar moghâ dhu' remmek adhâuna rombut rampa' naong bâringin korong. Akembhângnga sarè maddhu katarèsnan kantos nono' atongket roman. Malar moghâ dhu' remmek lagghu' paghi' jhughân abuwâ'â buwâna atè, calongkobhânna jhântong, cebbhing tor kacong sè soleh-solehah, sè dhâddhi kembhângnga naghârâ, jimaddhâ bhângsa, tor mastèkana aghâma, saèngghâ ta' sèsèp kalabân pandu'aèpon Nabbhi Ibrahim alaihissalam, "Rabbi habli minas shalihin." Amin, amin, ya rabbal alamin. Laèn dhâri ka'dinto, para rabu sè samè molja, salèrana sè molja Haji Husnan jhughân Hajja Iyus, tanto ampon aromasa ètaburi saghunong emmas berlian dhâri sakalangkong bhungaèpon, attas èpassra'aghina kacong lancèng sè nyandhâng asma Miftahul Ulum, anglèbâdhi pasemowan agung è sa'at arè mangkèn. Maka kaasmaèpon sè molja Haji Husnan, bhâdhân kaulâ narèma ana' Miftah mènangka bâgiyân sana' bhârâjâ bhâdhân kaulâ è ka'dinto. Ana' Miftah ta' bhâkal èpanaè' kapo, kapo ngodâ ta' abâi'. Ana' Miftah ta' bhâkal èangghep pottra manto, bâli' èangghebbhâ akadhi pottra bhâdhân kaulâ dhibi'. Akadhi ca'-oca'anèpon na'-kana' somor alèm, salpa'-salpo' bâringin nyongsang, Bapa' Mahdali ta' mabi tako', ana' Miftah pagghun èsayang. Para rabu sè samè molja, bâdâèpon tandhâ pangèsto sè ampon ètarèma bhâdhân kaulâ è ka'dinto. Ampon kaulâ dhân samporna, tadâ' kakorangan pan-ponapan. Bhâdhân kaulâ è ka'dinto tanto asaor mano' narèma kalabân jumambâr pangghâliyân, jhughân kalabân ocabhân, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Bhâdhân kaulâ bhunga nalèbâdhi, saèngghâ ta' mangghi okara sè pas-ngeppas somorangkum maghulu' èssèna dhâdhâ dhâri sakalangkong bhungana. Saghunong emmas bhâbhândhinganna, sakapal sareng èssèna parompama'anna. Pramèla dhâri ka'dinto sè molja Haji Husnan ta' mongkat, ta' ghâdhuwân kakowadhân ghuna kaangghuy aparèng bhâbhâles sè pantes tor parjhughâ sè bhâdhi èatorraghi, salaèn pamojhi sareng pandu'a, malar moghâ Ghustè Allah malessa attas sadhâjâ tandhâ pangèsto sè ampon ètarèma bhâdhân kaulâ è ka'dinto. Jhughân bhâdhân kaulâ marèngè èdhi ghuna kaangghuy mamalebbet sadhâjâ tandhâ pangèsto, lastarèèpon undangan marghâèpon tempat sè sakalangkong cè' sempeddhâ. Para rabu sè samè molja, akadhi parèbhâsan bhâsa Madhurâ, parsasat asampèr penjhung, sè artèèpon è nalèka sampèr èkapenjhung, tanto ta' bhâkal kaoladhân pantes, jhughân ta' bhâkal kaoladhân parjhughâ. Pramèla dhâri ka'dinto attas sadhâjâ kata'pantessan, attas sadhâjâ kata'parjhughâ'ân bâdâèpon lampa tarèka è sa'at arè mangkèn. Tempat sè sakalangkong cè' sempèddhâ, jhughân tor-ator sè ampon kaator, jhughân sè ghi' bellun kaator. Ca'èpon dhâbuna Kè Haji Sahmo, namong sabângbângnga lala', sakoko èrèng, nyè'-konyè' ghunong samo-temmona, paghâr lèsan samangghi-mangghina. Èyatorè ajunan pasampè', ajunan jhâ' akeddhâng kolè'na tèpès, teggessa bi' susu, ajunan bhisan ngèrèng ta' mabi su-kasusu. Namong saèngghâna dhâggi' èpangghi'i korang sondhuk salèra, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. Acokor ngèrèng acokor, kaloppaè ta' ajimat. Tor-ator sè ampon kaator, jhughân sè ghi' bellun kaator, manabi èpangghi'i korang saè, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap. Ka'dinto kaangghuy duwâ' kamantan, aropa'aghi sèttong pandu'a, malar moghâ asareng bhinareng karsaèpon Allah sè amorbhâ jhâghât. Nyèghi' perrèng lako potong, kan potong marghâ èèrat. Sè kaduwâ mandhâr odi'â ontong, ontong è dhunnya, ontong è akhèrat. Kèraèpon saka'dinto bisaos pamator, saèngghâ bâdâ pamator sè ta' èator, nyalèmor ta' apamor, totor bhâsa sè korang endhâ kapèyarsa. Bhâdhân kaulâ ta' bisa mèntel keccap arao' okara, pamator sè ta' èpangghi olo onjhurrèpon, bhâdhân kaulâ dhibi' anyo'ona sapora sè ta' mangghi èngghân-èngghun bâtessèpon. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا أيها النبي والكوكب الدري، يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضرة، سلطانها الغيبي. أنت إمام الحضرة، سلطانها الغيبي. يا أيها النبي والكوكب الدري، يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحضرة، سلطانها الغيبي. atiyah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Ya, demikian tadi Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, penampilan dari beberapa Jam'iyatul Hadrah Sonar sè rabuèpon dâri èngghi ka'dinto Ponjhuk Padike, tantona Kecamatan Talango, di bawah pimpinan Al Ustadz Ahmad. Sè ka'dimma saat mangkèn beliau sedang berada di Gili Genteng, jhughân nabbhu. Ampon kaulâ dhân marè ka ka'dinto padâ kennal ka Ustadz Ahmad, sè la petteng calèmodhân orèngnga, sè la ghântheng asongodhân. Kèng teppa'-reppa'na mangkèn nyebbhut nabbhu neng è Gili Genteng, diwakili sareng sadhâjâ para jam'iyah. Dalam rangka èngghi ka'dinto untuk menyambut dan memeriahkan walimatul urus, èngghi ka'dinto ila maghfirah, pottraèpon putri daripada Bapak Haji Hosnan dan Ibu Yus, sè seppo èngghi ka'dinto Kiai Haji Sahmu dengan pasangan abadièpon Miftah Khulum, sè rabuèpon dâri Talango, pottra dâri Bapak Mahdali dan Ibu Siti Fatimah. Dengan harapan dâ' ka sadhâjâ para seppo sè bâdâ ka'dinto malar mandhâr Ila sareng Miftah ka'dinto dhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddata warahmah, jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè bisa'a abhântal sahadat, asapo' iman, apajung rahmatta Allah. Ta' katèngghâl jhughân dhâggi' manabi kaparèngan rejhekkè dâri Allah, sè aropa'aghi pottra lakè' otabâna binè', malar mandhâr kaparènganna pottra sè soleh tor solehah. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, kong-langkong dâ' juru penghias. Sudah mantennya sudah ya? Belum? Sudah. Parlo èsaksè'è saat mangkèn, alhamdulillah, manten, ta' langkong dâ' ka sè ngangghuy pangèyas ka'dinto, pong-pong ghi' tamoy ghi' bânnya', manten sopajâ bisa èpajhâng è kursi pelaminan Agung Margapura. Ya, inilah dia, èngghi ka'dinto Ila Maghfirah beserta Ananda Miftah Hulum. Sè saat mangkèn ampon kalowar dâri dhâlemèpon, nojjhu dâ' ka pelaminan Agung Margapura, bagaikan raja dan ratu semalam. Oleh karena itu, diiringi dengan beberapa lagu oleh Jam'iyah Hadrah Sonar. Monggo dilanjut. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي